Oke guys, ini dia burungnya. Waktunya kita pindahkan ke sangkar yang baru. Ini kita tangkap pakai tangan aja ya guys. Nah, lihat burungnya tuh warna hijau dan di sini ekornya tuh berwarna merah guys. Ini agak susah menangkapnya tapi akhirnya kena juga nih burungnya. Ini tangkapnya hati-hati, jangan sampai lepas burungnya ya guys, dan jangan sampai juga melukai si burungnya. Jadi guys, akhir-akhir ini aku tuh lagi suka banget pelihara burung. Menurut kalian bagusnya aku adopsi burung apa lagi ya guys? Coba komen di bawah. Oke guys, ini burungnya udah masuk semua, waktunya kita cantelin di sini